Haste hapang bai baksa kila adi blogo bahino pil buri chi char Kokborok hapang bai gosina jamoni sal Palaikha 3 January chichuku salmari 2026 BC tang salo 1979 BC 19 January salo Kokborok hapang bai gosiwi najakmani taklai bai pil buri chi charo yakri barokha o salni pandawo naroi okra angi Manjakkha block chairman bapar hori Molsom Manjakkha Krishna Kanto Jomatia Pradip Kumar Murashi CDPO Borojo Mohan Murashi IS Khobi Manjakkha tebo juda adongrok o salni pandawo juda rungnokni rungsngnai tei rungsngnai jurubo khoda hokumur sajak jamung samung patalaimung khlaikia pada khlaijaka killa grupodo hol nogo jati kathar musingai manjnai noglai rok Kokborok hapang bai gosina jamani sal Palaikha o salni jamung samung patalaimung je khlai engnai bormo sokada janai hini saka manjnai noglai rok Sarawni je 48 BC 48 tomo ba 48 tomo je hayo hak korbanangaino tini Kokborok te palailemeni joto thaithayno tini o Kokborok samaruk sabai himu to khelailemeni tini bathek tini kula andar kula block andar bai thayo je himu to khelailemeni Kokborok samatei bai tam sanai nang to sa o kula block di chairman nang tam ko kamu to hasta ni Jatuh lakum kah? Ini Kokborok ni asanga, agenda ni asanga. Tripurakan di Kokborok aril ngita singin sarkar government security apik ni asanga. Kumsumlika kumrutka asangna ni asang ini. Dimakan Killao blok tasin khatka rally acang rally kan oma line department officer ngai nungta Killao vice chairman kanung CDPO sahab kanung atin ka officer ngai oma hi rally kan akumrim ngan hi Kokborok sal azin ani pali asang hi palina asang kan hai student ngai hong lagan sahojogita himojonin religionin kan gunubodo holkan hi program sangara losak lom ikanung tamka competition ngai Kokborok nin isui ngai jemon kobita jemon medicine RTP itu zat ngai emohi cadada cangada Lengkes Kokborok bahasa hajib jeramuk important asangi sarkari bahasa to Kokborok ar Bengali sarkari bahasa kya ba har jagah je Kokborok man script salaimani kurangma ringsimero tamang ma roman script no tei bai ringsimai college tei ringsimjero basim tangai maya ma terus dengan bahasa tei important zai Kokborok je security sarkari kan asang kintu school ni kan sang ta sing dorwar asang peng government ngan himohi pom asang ramadat tin aboshoi asang janizar echong ha jar echong ha Kokborok jemon Tripura itihak Tripurabasi te Kokborok ngan eril mohi sarkar kami coli orang tasiknin pengang he mane pengang he anon mane khushing na changa to kham madhyamik jara he parikha exam kan he coli dia Kokborok dia palailemeni tini sal pia ka ringsimai ro mangma soba khele karong roman script bagai Kokborok ni bagai Kokborok roman script manan bagai kurangma ringsimai ro soba ba offer lai pia ba abang surat roman script maya pia ba or je sejak kamu je Bengali bahasa sejak kamu ni tanggai bo haini khana Palaikha media na hambai teiba hambai joto hasteni Kokborok sanai joto taku bukhurongno hambai marawo tani hike tinibo thangnai 1979 salo রাজ্য সরকার Kokborok
सिकिउरिटि रखा kokborok sanai rok no phiaba afro nibo script abo bangla bai borok khai rekha aboni bagai agebo 1967 salni simi TSF khainai TUJS rok borok roman script no dabi khaikha khaimani yagulobo rajya sarkar a script no gosei naya tabokbo mo haikene andolon cholei tongo takhuro bukhurok chini o roman script bo haikene suithanibo belaikhe klai orokono akar rishikar dugukar ukar ekar krei suja suji ABCD baino charoi thangmano aboni bagaiनो सहज ni bagai roman script जों दाबि खाइ tongo haifano सरकार रक ताबक जरा borok ronani nayakho royakho aboni bagai tini जों kokborok salni jorani simi जों दाबि खायो सरकार रक अबनो दायतिनो roman script no ronani engthong chini kokborok sanai rokni subida ni bagai borok जोंनो दायतिनो roman script रखे बेलायनो हामनाय सरकारनो जों कयो ओ ककनो ओ बासानो तयै राजनीति खायावै राजनीतिनि साकाव तेलाङै धर्म वर्ण नि साकाव तेलाङै ओ स्क्रिप्टनो दायति सरकार रक चालु खाइ रखे बेलायनो हामनाय तै kokborok सानाय अंश रकनि बरकनि थेकेबो बेलाय उपकार रोंनाय aboni bagai जों खाबाय खुबाय कयो किला आदि ब्लक थेके ओ स्क्रिप्ट न रोमान स्क्रिप्ट न दायतिनो चालु खाइ रनानै ओंथों हामबाय बके ब कायसा पार्ट नि थेके ब साखना बबु roman script no bobo sajak kungnai hajaknai tani hike tabo officially je english office cholai tongmani computer hondi bibhinno rokom cholai tongmani abo o script roman script bai no cholai tongo abo jotono bumung soilaimani simi o script bai no soilai jao haifano bo kono karone bo sakhna aboni bagai ang bono koyo bo bahaino o script roman script no support खाइके बेलायनो हामनाय हा आनि बुमुंखे कृष्णकान्त जमातिया किल्ला नि BAC नि भाइस चेयरमैन सातिनि सारखाय हागनाङैनो दिनै kokborok फालिबानि दिनै बथायनो फालिलेखा Palaikha हामबाय जों किल्ला ब्लक नि एंगिनाय ताक्लाय ब्लक लेभेल kokborok साल ताक्लाय ब्रुइसि चार्जे kokborok salno palogi tongo monbagi chung tabok himboto himlain nayo chin loge yang chini chairman block ni BAC chairman tongo hoda okra tongo chini vice chairman mo tongo tai chrai rok school chrai rok tinai belai khai khatong tho tokai nai chung obo khlailai tongo taklai kokborok chung mani kokno ma hekai kaisa security mani sarkar ni chung belai khai khatong thokjak obno te chung belai khai ongojak blok level chung kokborok salpalogi tongo kabangma 19 dafani bisingo je kokborok sanai bosongo kerina abo angno molsom ba kokborok sanai bosongo chimi abo pali jaya hede abo bosongo pali hamna hede kokborok sanai bosong ya ejek tipra o jagao government by security manmani ejek kok kaisa mani kokborok hisabai সেটা जों नायखांखाय बांला फानो आमा हेके सिक्रिटि मानो बा जे कोनो कक ओ जागा मलसम काइपें आमो हाइया त्रिपुरा सरकार बाय गसे जागमानि एजे बिशाल একটা অংশনি বরক kokborok সানাই বরকনি ও কক ন তাকলাই বেখাই 48 বা ব্রুইচি 4 ও পালক জাগই দङ tamo kokketan mo otini o kokborok salno teibai haste ganangai tamo joto thaitai ne dini o salno salkatar hanai je palailai mani kokborok de hanai palailai mani kabangma saime tamo je kokborok de tamna hen
jano asuk tone rok busu pura kabang saimya tong especially tabak ring surrender chimi sebrok saimano santang angge tam kok sarmu tumi কক কচরা মুচুমা খাই जों অনেকে খাকাও যে অব দ্বিতীয় সরকারি ভাষা আমো হাইয়া কাইসা কক কোন সময় দ্বিতীয় প্রথম অঙ্গি মায়া ককবরক স্বীকৃতি মাংখা এটা সরকারি ভাষা অব মানে তাম বাংলা প্রথম কাবো প্রথম আমা খাকাও যতন जों সেইভাবে যে কোনো অফিস ককবরক বাই जों তাক দরখাস্ত রইমানো ককবরক বাই যে কোনো সুইমুং जों সুইমানো তামনিবা চিনি বক সরকারি কক am bagi ang jitona saranayo te kaisa kai chini holop tuinai belai khai chung jamela anglai tongo chung o jagao chini onek tam hinai basa notui basa tatik basa scientist emon ki basa commission asugui nai ba decision rimano je book ogni chung script na nai mon bagi ne o jagao chung kono scope kurei chini sara hayungo kogno tuinai kabang ma pondit rok tong brongni chung reference tamano brongno tuinai chung commission asuri mano brok saman bising ti chung jamela khlaiane o jaga chung thangmano potri ni simi bosse jara himrok tayane chung tini dakila baskang ni simi blog baskang ni simi chung thanglai ayang IS office jora thangnai abon ola chung gunungpod memorial hall thangnai chini main program o jaga chung cultural program tongo tai je chini tini koglop koktang kogrebai kokkhal tai kothoma abrong tini competition tongo sarong samung tongo aborok chung khlainai jara competition ja kabar ona tam sokar janai sokat khub kaham brong bag tujak chung brong baginai tamhinai sui korong ni baginai brong ni bagai emon kaham chung manai to kha je brok suinai janok preserve khlaimana tui am bagai brong bagai chung file cover khub kaham file cover rok diary rok amhai chung ti phaijak khub dami diary chung ti phaijak brong bagai charbata ni simi Palaikha hambai ni sini mo ang khai ani bumung khai Pradeep Kumar Murasing ang oro Killao block CDPO ke je tini chini video sar meeting tomon bagai bo sai kalangkha mon bagai chini mani kokborok obono chini yareng tai chini langma o kok baise chini sinimung tini chini chirai rok chini o kok ni chati no tui baskango kasai tongo chini o bedek ketal rok chini kok no warna ni tai chini kokborok ni mung no gerak te kaham khaina ni engbai thung tini sini kokborok shalo chung TTAD sini engai chini kokborok no teibo kuju kasari wit langna ni samai tango chung jo to hamjago kokborok